les yeux ne se coiffaient jamais, il ne se lavait les ongles pleins de cambouis, mais sur le biceps il avait un tatouage avec un cœur bleu sur la pauvre élève. Et juste à l'intérieur on lisait maman je t'aime. Il avait une petite amie du nom de Marilou, on la prenait en pitié, une enfant de son âge, car tout le monde savait bien qu'il aimait entre tout sa chienne de moto bien davantage. Il portait des culottes, des bottes de moto, un blouson de cuir noir avec un aigle sur le dos. Sa montre qui portait comme un poulet de canon semait la terreur dans toute la région. Marilou, la pauvre fille, l'implora, le supplia. Dis ne pars pas ce soir, je vais pleurer si tu t'en vas. Mais les mots furent perdus, ses larmes pareillement, dans le bruit de la machine et du tuyau d'échappement. Il bondit comme un diable avec des flammes dans les yeux. Au passage à niveau, ce fut comme un éclair de feu. Contre de la locomotive qui filait vers le midi, et quand on débarrassa les débris, on trouva sa culotte, ses bottes de moto, son blouson de cuir noir avec un aigle sur le dos. Et plus rien de la moto, et plus rien de ce